Śnieżka ucieka z domu, by spotkać księcia Fryderyka. Uciec z nim i żyć z nim długo i szczęśliwie. Muszę się jakoś z Fryderykiem skontaktować, żeby zrobić na pewnego pytania czy coś. Ciekawe, czy jest zasięg. O, SMS. Śnieżko, wybacz, ale nie dam rady. Mam wizytę u kosmetyczki twój Fryderyk. Matko, gdzie ci mężczyźni? No gdzie te chłopy? Tu się. Jezu, o, niezły skór. Śnieżka spotyka świętą królewną. No i czego się drzesz? Nie widzę tutaj się. W lesie? Widzę. Fajna piwa była. No wiesz, w domu się nie da wyspać. Mój mąż chrapie. No a ja potrzebuję mężczyzny. No w sumie jeśli cicho. Chcesz uciekać? To może dawaj, jakbyśmy razem. No jasne. Dwie księżniczki wspólnie ruszają w dalszą drogę. Spotykają Alicję z Krainy Czarów. Cześć dziewczyny. Widzę, że trudno doszło. Słyszałam w stanie w mojego pokoju, jest tam pełno książek. No, właściwie to nie, ale trzeba tam iść. A właściwie kim jesteś? Nie. Ja się nie wiem. Jestem Alicja. Tylko chcemy zjeść mojego królika. Śnieżka to świąta krewna. Właśnie widzę. Mogę iść do mnie. Jasne, sama świąta. Księżniczki idą razem. Spostrzegają Różkulkę i Kopciuszka. Chodźmy się, Kopciuszku, bo niby tutaj chati nie dotrzemy. No ale poczekaj, kobieto, przecież widzisz, że przez ten złamany obcas bez buta muszę iść. Idziecie do chaty weselutku? Owszem, a wy to kto? Ja się znowu idę drzemnąć. Ja jestem Śnieżka. Alicja, świąta krewna. Widzimy. A po co do tej chatki idziecie? Ja uciekłam z pałacu, bo mamy jakieś dziwne posadzki. Co chwilę od czasu mi się łamią. No i szukamy jakiegoś schronienia. Księcia, którym nie będę musiała nosić obcasu, bo będzie mnie nosił na rękach. Ale włosy dziewiąty. Szukam księcia, który by mnie nie bronił przed zdradzielami. My też idziemy do chatki krasnoludków. Może pójdziemy razem? Jasne. Świąta, wstawaj. Dzieci mężczyźni, braci tacy. Gdzie te chłopy? Dziewczyny docierają do chatki krasnoludków. Fajna mi chatka, ale może chociaż mają jakiś sklep z butami? Hej, hello, jest tu ktoś? Weselutki? Jakiś książę? Dobra, ja się zdrzemnę. Nagle przy chatce pojawia się Pocahontas. Szukacie kogoś? Tak, otwieram. Nie ma tu ani portiera, ani opisanych facetów. Mogłabyś przestać do nas celować? Spoko, to jak? Wstajecie, darmowe pokoje i tym podobne. No pewnie. To ukończymy powitalną imprezę. No tak, ale wiecie, przydałyby się jakieś napoje i jakiś książę taki przystojny. Ale zostanie przy pinkach, a faceci się znajdą. Księżniczki zastanawiały się, skąd wziąć drinki i oczywiście przystojnych facetów. Nagle w lesie rozlega się wołanie. Halo, jest tu kto? Śnieżka nie poznaje swojej przybranej matki. Była pani kogoś? Tak, bo widzisz, chodzę tu i sprzedaję napoje i czaki tam różne, ale to oddam za darmo. Widzę, że jest zmęczona. Jak to pijesz? Spotkasz księcia. Fryderyko, ja to dziękuję, ale panią nie znam. Nie, dziecino, wydaje ci się. Wiem, skąd panią kojarzę. Jak to? W Tarentaku pan panią widziała? Dziękuję bardzo, lecę. Co za idiotka. Nie poznała mnie i do tego wzięła ode mnie zatruty napój. Mówiła pani coś? Nie. Laski, patrzcie, co mam. Spotkałam w lesie babkę tych zakupów, nie? To jak za darmo, jak wypijemy spotkamy księcia. Ale co to jest? Inne nowej roboty. No i nowe książęta? Wiesz, ja chyba nie chcę tego. Nie wiadomo, co
No i kopnęła w kalendarz. No dziewczyny, no ja mówiłam, że coś jest z tym nie tak. Mówiłam. Ona umarła. Nie uważam, tylko zemdlała. A nie, jednak żyje. Dziewczyny niestety myślą, że umarła. Postanawiają uciec, a śpiąca królewna dalej śpi. Ja chyba ściały poduszkiem wystawiłam. Lecę. O, patrzcie, których minuty. Ja lecę, pa. Powiedzcie sobie, dziewczyny, jak dotrzecie do domu? Zaczyna się wyprzedaż brązowych szpilek w moim królestwie. To na razie. No ja też lecę, patrz. O, no tak. Wreszcie się wyspałam. Ale nie mam dziewczyny. Okej. No to Śnieżka zabalowała. A ze mnie się śmiać, to ja mam zgoda. Ej, księżniczko, wstawaj! Impreza się Książę! skończyła. Książę, to ty? Nie, niekoniecznie. Ale kiedy? Mogę być. Gdzie mój książę? Nie wiem, ale ja sobie idę. Idę spać. Którego księcia? O! Księcia. A morał z tego krótki i chyba nikomu nieznany. Tak czy inaczej, nie uciekajcie z domu dla byle księcia. Pofarbuje mi ktoś wreszcie te odrosty!